Blár mí September be? Sé. Blár na mísa na tamsin feril go leorin. Nílas agam, be ma gampar rí tauri. Well, be the strange rini tamsin. Be is dói. Be codú í haram. Mei? Ma ta mala liansna rí gobi sa fob. Ja, tige nach liana, na tjena mraar faad. Goban a leintis, a marach is an áru, kom ik me gas ar vín sakob? Hélas dói. A be codú í haram, ta ma kense dasin. Kens ar kutju, nach mi halsa bob. Codú in sjólis lianu. Fanga meer for a dasacha. Wow. Tá rud a cinn seach an chuile fáirt an chorpa leasú. Na cearúnaí, feh gin ghile. Leasú bai, mágatata. Ag dyn dainanta sin. Cean sin. Fá, go bheic túnis. Léonn tú siar. Agus crochan tú. Do rách as san éir díireach mar sin. Agus bar sin tú dóine. Well, ní sééis gur dús spáir a chama adháil. Tá tú dá éir is copa seachtain. Éasca, tá sin flucan dói anta, tíanna. Aran ní dúil an de bit sam rud atá éasca. Just fága, right, tíanna? Da. Nachan vín a rá a gúnaí. Péad tá fiúntaach síl se níl séasca. Nachan bhás míns mu gobar ar san. Go ban eile an sin bharni? No, ní bhéh gur maithe Ca me héana réiteach. Cart rud a cinn jazz. Bud cí 10 gimach seachta tupa. Mis ní tú hain. Tá far go bhór am hin sin, agus í lán go bé le héisc. Ja, tá samach. Tá dechar nósan na bhrise. Tá me críoch ní lúneamh. Tá cén fá go bhfuil tú depressed mar sin? Was just choláithreacht an lua. Thagach límhart bhecha téan le chéile. Right. Ná chu a jazz with the dulteach sa siopa. Huh? Cart sean rud a cinn san isis. Rud a cinn gur cuma leat faoi. A chu luas a vín tú cricne, tar a bháile agus chuir de gúna is far. Má hún is far, níd samhfuil leid gur rud am. Well, peoch rud a cinn, de ganzi is far, no de jeans is far. Curí mis is midúirt, agus midú uair an féin. Agus rochi méid amach ar an maiile mór. Níl sam. Tá sad. Tá mis ag dul amach agus tá ag teach an éondílum. Vanessa, tá sam go máchéit a gar dhéana. Ach just... Seo an tain slí a dhéanú tú darmad ar líam. Agus táir darmad a dhéanamhar. Ní mé an éisteach le na hill airgaint. Búla mé héananas teach sa siopach an tú a bháilú. Ní gáchaid é sin éana. Lá bra ara. Jeit. Ja, det vet jag om Masha. Wel, Angela, kan me... Kogart toch zien net. Cogar jazz? Wel, hier, ik me gewekken, los je gejogen, men. Maar has het ja de hand agus. Rodin toch aan aan doen. Tá dí marm a héag. Dima, lá Masha? Tá dí marm na chrid tú go minn abal a péis jumper. Dúirtú na tú súla leimar seo riar. I me troon leis mar seach ní hanna sin a rágar cheap me go bhecinne. Gur má hégad ar sanna vote of confidence. Brianna. Cén fábun ar seainte cainte leúlas am rúma. Tá mi sin leis an nuíocht se scríad amach, tá me sin deás scéal bhgurt go bhhail. Ó hiag na Jane. Tá deás scéal a níteach den cén fá nach na muidirne se? No, fan tamalt. Cén fá? Wel, tá ma haifed tríbí i gompar. Ná cén dachar? Seo Thomas Conterty. Contúrteach? Sé, don leanú. Cén tá contúrt a geistead? Wel, teisgad nar a chailin mra hí bhaistí. Is hart fan am seo a Harlan se. Brianna, níocht tá idir báiste se cháile bhean. Tá sulúgum náhal. Tá chail hort ceart nach bhfuil? Na dúirte dachtúr? Sé, a dúirtíle a be cuama ruiche náma a go héirí a hart fan am seo. Hí sama? Gdé, Hí sam nach bhéach an scéal se bheith fíor. té sé fír, tá me sé gompar leanú soganne. A dhéar mar a scéal chunear se go tain. Tomalt go minn Conter tear. All right, cynne me am héine fe coppla seachtain ile. Má sin as fearlet. Sé, Ha go má mar sin. Tá sa seapú. Sin so léir? Well, bhí baine eol agus té.
This cared fina donuts, no need clean slice target in here. Yeah, well, I'm chatting alone well, I can. Oh, you're welcome, Mary. And you're not too untidy, shin falls. Yeah, the shelf a cranium. Now, big shiragum nor ilmon grinula coming a grail tory. Yeah, I'm a did go my cranium to know, because base a cranium to know. Come on, Hina. Tá Anna bur a shoe lugged, Anna bur Joe. Who'll do fine quiz? Yeah, well, Tá sé siúla knock na quill. I don't go well. Yeah. Well, that's a dull quiggy. Oh, well, now let's go on it. Be sé siúla dí nacht an Tommy Keppe. Be mis go lein arenas. Arthur hooked. Well, it's chocolate. Be on crack out, Darren. Well, ní dáile mé hain. I mean, gur mai good mar sin hain. No. Wacht doe de. Haig, kom eens maar toch hoor agad, hè? Wel maar. Couple of fuck of them left. Oh, maar. Sraith. Dis maar goed, Sean. Couple of the caressum. Stoi gra all sort en jash gyda llysio. Have you mush? Sit down. Ach, toch blwyd y gras, twin. Wel, roedd y cynt dwrt Angela Maidin. Gyda sin. Dwrt i gwyl sians o'n gymryd go goelach sy'n post. Bydd yn sians yn y gwni iawn. Sy'n fi sy'n rhaid. Wel, cert fwy Angela rechi. Branch sin urts y gymor, haig. O'r amser. Haig, ta Angela go barwch rhywun y lehent y sio. Ni wari an lanaf, ma fi'n ar hir wedi tryma omper. Gys ma fi'n ar hir ffanach dyn y sig dynach o leihe. Wel, hyn mae gyda'n clai ysdiacra sy'n caete mar y dir. Yn cyn clai e sin? Ie, chos y melach sy'n ar y gyd o'r tis. I chwrdd gomper yna? He? Wel, ta'n clai sin cadja agat mar hir dw hen. Cwgwrt slad. Jerry let sy'n hyn yn dafo sin. Ac branna cig ag dwg yn Angela goboge. Abla hi gan lan at raig mar a fi. Dyna mission. Na fi yn omar ca idw lof ec i le deni. Abla hi y cosa cornard agos sgilig yn tegs bersynta. Dyna mission. Yn iawn to. O galon? A fe mis i cynnal sŵlar hi chwma. Agos artsa. Tos ni rhaid i mi? Fi siach edrych. Sy'n ein stiw can gys nhw ddysyn ta tu treis hos i'r drab. Ja, yn cart o gyda. So can you mean the calories? Smith your hair in it, oh, absence makes the hair grow fonder. Aaron, that my shed ash become couple of like. Hey, is that sure? Is that Jeslam and you? Good for you. I mean, you ain't got Jeslam. I've got into Javesa, moon to few. When you mean towards mouth fishing in it. Here's some Holligo Weslish. Oh, look at you. Imagine Shane Brown and get your arms Hollamalish. I mean, could you for you at our shuliki? Every tad the shacks and go road. So anta darling farce ni yma. I mean, lawa yn byd anta drofesa, oedd y hyd lala, byd metamorphosis on. Aaron, Jason farce ni eisiau gynti yn dori. Aaron, no backlash. Cyfrin eisiau tiana, cael mae eisiau ebris yn nes ciana sy'n iarsyn. Abych strawberry. Sean Brennan. Spad on loch or mis enid version. Very simply. Once a gweten, always a gweten. Oh, Giro, right. Cert pa cwyn as gyn diroch i'n bwch. O, mwysio cas ag wysio gael fiach yn o'r ydych Wel, ta se gar o'r ydych cynt eistach o ta cwyn as o'ch ymwr sy'n hebri cyr dweud. Nach mynd o fiach o cwres o'r sy'n y gwni. Man gymesiad y cwres chob yn mach yn siach i'n bydd fesiad loffa. Ni acta mwch rhaid os ni'n at chwrin. Ni acus. Wach ydych chi'n mwch ffrig yn rhaid os wakir? Ar yn hi ac am edrych o frasios cefeg cyniad. Wel, is het sy'n don sy'n ei hemwy sy'n. Ni'n asam sy'n fadw fi'n ffrig yn don. Plan at hadach o frasios hal sy'n disiwr. Wel, ta mis i chdi'n ei helig eisiau hirch mwyd fe. E hemwy, ceacob, o diran, no o cain ysgrif yn don sy'n yn fertwan y hiwl mach o nhw, e fechtis cwyn ti dw. O diran. Ti'n gyr rhaid ar ôl. Hera, o wel is het sas o'r deor ceisgrif yn don. Ac o chwrdd ni'n Samson hana be. Nach rwy'n farach y be o diran ysgrif o ffrig yn rod. A wel, ti'n ceint gyda o diran, ta mis i giaf gyda o cain ysgrif. Chymwn yn ffyr, wylach chi'n diwn cac o ysgrifa, nhw'n ysgrifa. Hei, nhw'n mynd o wan i ti'n y fewn. Gydyd o control ti? Jag wyt sy'n. A sio? Sia, eisiau, jag wyt. Ni'n si lein. Wan i dwi'n tad i yna, achos mae wax o gontwrt. Byw ciel o gyd. Fiach ciel a tein, fi'n yn doctor chod y hort amsa. Dwi'n ti'n yn gwtwyd yn y niomorco, na'r chiartu ti fe croch o'r oed i trwmo.
agus chrid tasí. Well, níl me gael sa sians. Sé ma wacsa, ta tú umpar an sin. Gan i fi hil? Héig. Ta me leis Josh gael intach go fi hal. A dheal tú dún an teada gan nebi. Tá sos haig. Fi hil na me gyr te fe erach na leinte se. Eidirch. Pim seach a gúna. Tás go me gael siar a bór nacht an le dram a chwys. Ó tá sé. Agus bei bautíar an amach an tela cúna dé agus crunich chuile ga me frestal agus. Tá me gyrt erwaich út gon fob agus mi as láid. Ó, dyn me sé agus míle fáilte. Agus go háirí tá me gyrt erwaich út go me bhean. Is a bli conscious am Michael. Holt we sin, ben tí go a bhla. Der sigur aibrí contí a chu bhil ní mór venníos contí sí se amach. Me gyrt súlíar a chunealara. Gan ceadúrte tá a troma ompar agus má irítí tar a chabbalé lei siar. Rud a hí míart ú tú tí nuair a cinint. Má sin níhel mé. Níl ná tín. Faiban na bán tá choráiste digan tú? Teá ébanna. A sí gúmpar clunne. Sean, should turn on survey via Porto Ed Prince Luia. Hey, Jan, wat? Ik figure je eerst te show je full origin. She show around us. Nach een chlor nu en let's plates in de goma. Oh, dat ha. Ach, aan klaar is fair fos na. Skoil de roende Sheila. Been Connemara has in een omland against de Sheila. Either bish, ik zoel corla aluhi. Wie padder ik laurtlum fuhi. Padder suppo? Padder kene. Bishir rau sim ik Sheila onu. Agus Christo is toi. Tegen na kwetjen. Well, alleen hier now, master. Gwil si meg Sheila net zo. Oh, tegen nach schreven tu stach ik in chlor henig Jan. Agus de roon is squeale le Sheila. Dit toch is je weet zo horst gezette. Goed, vibe na lonely heart. Oh, ik train maar wie maar shit. Nach wil een hier in scale nog wel. Nou, ik heb maar samsa. Nou, dat is gewoon niet lee. Staat toe ik op lee. Ja, niet in de roge squeale she gablomse. Moet ze maar in de sugar. Katrina. Right. Shut maar ik in scale. Niet te rogen de maar. Oh, well, girl, I got. Well, dit toch she didn't what niet mess not to sol. Well, shach is dit mong rol let nu relationship maar weg in je let. Tot het one stel radio public rust in room. Ik zeg Jan, dan biapo gul sek she lash in Mesú bhfuil script se roiar. Yes, you're yeah, horrible. Branny, the beauty queens are us, no? Stop. Tá man áire. Tá ar neolacht Carol Moose náse. Tá sé aram dún sin héin a squeal ar an downmór. Pearls before swine, tá sad. Is nóir mid nacht an eile. Ach, Vanessa. Rachi mid I gleir siad. William. Hey. Tá tú ag gleir grod kins? Robbie, bhfuil se hart. Robbie. Robbie, tá Liam an siodid. Tá tú brenn go hálan. Hey. Ó Robbie, tá tú héna go mar. Yeah, tá. Tá date teige. En wel, wat ik in sweat? Á níor se táhachtach, bhí me cheap beidir bhil go le pub le pentan. Ah, right, I'm Gonzalo, just from my career, they'll shake a train high dinner. Romantic candlelit dinner for two. Yeah, it's a working dinner. Tásúla go bhaint taine bheits mé. Yeah, well, generally, if you miss a gym once around their fall, you know, so they think couple of water was a, Bon appetit, mar sin. right. Oh yeah, Deirt a go cook extraordinary. So, na trí anna homa fi deara grúd canna sé níos le hinne? Bí? So go dtíbh se le? Oh, na bhhail le solamach. Yeah, boy. Am man últa fanin chartú. Brianna tá defrin is sem, okay? Ah, trí anna, come on. In sem agad ball free. Lead is a ríist. Sheila, ná go meic lei sin ní chuid é, fog sísa. Ah, trí anna bhí me si an bhar go tá sa dinú té. Well, tá dalit meis os cucumbergs neart leis sin cloch letiad. Oh, so tá Robbie tar thart a ríis marim. Ha dí le seo lans an ra trí anna. Hey, tá yogurt sa fridge gemel. Flucket. Jo má cabra hís a fób. Thomas Dunta.
All right, tá tír. Jack. Harsint, tá muid stunta. Níl amach focht skippa a Rita. Rita, den an seagait? Í bhhagat te Hargent? Tá sa gom gúisih dúnta. Tar isteach? Bhí mé gur a láirlaat. Tá sé áráis Jack. Me tú áráis, measta? Ei. Feta tú an glas chuir dars. Be cúna treich, Tá sé fuór nach bhfuil. Tá. Bhfuil tú geir a cén leniche? Ból anra beidir? Fecht bol an ar bar. Rá sib go nóthachníomh. Ó, mu se bhí stocha. Tá garí go máileh mar sin. Cá? Bhí mé dal th bhráid ag an lánagus bhí slú mór leistigh. Yes. Ba rud ag gana go thain? Ani bheith, dim a hána gur mahead. Tá sé seo an bhlasta. Cauliflower agus broccoli. Bhíon anna éile bheith. Tá sé go deas bheith híon seo githe agus choúidir gom. Ní man rud é bheith sí chun bhór a dhéanaar an tamar fad. I bhíon an aib sinna go sa riomhastácha. Ní bhíon. Bhaile dal isteach go gaiile bhí héigin. Gaile? Gur béle. Tá an bílan má gaiile bhanis. Déad fá rud éigen difriúla áil inithe. Béle blasta de sais éigen. Well, staat is my nuach. Tá sa gon burt, céir de thucha ní an bhéile. Édan, tá me sé póstan is le 8 mbliana déag. Agus, well, níor bháil am gáil sa chance. Rair mar a bhfuilach an spáir me? Ní spáir é. As a gon burt nacha. Chur me chraí agus mána meisteach am a fósta le Paddy. Sívan am bheith caint leat. Agus leanna muid a raim mar sin. A caint sa córa. As a sin heas díanóid. Sé, ní fiú rud a dhéana níos casta ná martá siad. Rwy'n mis yn rhan sian, gwyd. A jas yn tam da, John? Tom? Godi'n ti agos glyn y ffyn yn ddafod. Wael y bi, siap fi yn fan. Siw siw gyrg y hynta. Wyt siw gael eithniart special da? Wel, da sŵl ag gwyl. Hyntais foundation a dda cafod yn sin. O siw cyn siarn o'ch ari mahan loe. Yn cael rhan i mission dys yna? Si, cyn siarn o'ch. Ti? Da kom ons eens lief aanert. Ja, maar dan. Gwylio. Da is sin eistach. Ik heb mijn gerani mee een keer aankeerd. Wees je, dit heb ik met je daile, real. Wil je mij eens jaag ook logins? Right. So, gyd i ddwad rhif yn nes ag ysrobi? Mae snil sa. Wel, da sŵs yn gwistra sa i hyl yr is gymwyl. Is sians da laid an godorla se sy'n ei rist. I wai, i cael ni. I wai, gyd i da mwy ffyd yda. Wat je op zich gemaakt? Dan gaat het een kasselip. Dus wel gewoon eerst verkeerd of zo, no? Da maar je. Aan de bakjes de childblends, dus je kunt mij ook gedaan met omse. Oh, maar just als mijn vaart dan hargus. Well, hallo. Hallo. Ga dat is dan ik shipje. Dat is gaar, hè? Oh, wat kan je van Oké, zeg, ik ken Tanja met hartje. Ginny Bernie. Bernie, ja. Zo. Ga je meisje met verder aan daar. Ah, Brahanja. Aan Ra. Wel, maar even mijn cool dat op. Hoe dat dan? Dus je leuk kunnen dat dan naast er. Sio, tatu. Ah, Jack, wat bent u uit? Pinte, Brennan Tom. Hier, leg eens je hoofd. Sje, is na groot zo rode kind hier naar de zee? Rode kind? Sje, dit kind te walju. Dylan? Wat Christ, daar waar je toe? Misje, tegen malon sje. Tussen er een sokru, tussen door gemalak toe gaan thee. Scoor wat je niet? Eerst mee een beer stoel. Ban, eerst is je culture. Eerst is je culture. Yes. Je hebt mijn brain er lang heen. Wel, ik heb nog gewoon, hè? Non-alcoholic. Yeah, bottom stuff right though. Kan je zien met halt, een couple of the one flelen. Till a late heart, man.
funny here, actually. An trelf. Galle, kom maar maken stuff of gas met zich aandacht. Cheannach? Ja, ach, na mati, stol, weights. Agus fan weg toen is couple modellen. Yeah, well, like, ní léon deis gona stuff seo tastal ach ní gáda iad ceannach. Tá mé héistal tríos na mílte catalog agus mark a chuir stuff ar fad tá testáin. Yeah, tá sé sin solar agus tá anmhíoh an airú an taide sin, but déit mí iad an ísacht. Ísacht? Yeah, well, déit mí Jim athir an amach. Oh, tá choir is a Jim sin briste, agus ní éitoch moet dúsait. Níl. Well, bín alles is sileú. No, glantar an stuff sin gomininic. You see, it's low budget production é seo. Ní airgad le spór an caiimúid bheith Kilver. Well, tá sé tí thuirseir a bheith kilhar. Seo é ar seans mór, gus má bhí muid kilhar an tomar fad, ní bheith sé dintain go brach. Katrina, níl mé gurí the creativity a bhúg an so, but ní féiling dul thar fór. Bhróna go mád. Ru sé fan tú wad, ru mé dearmad lánis. Gur míle mágad, Sarah. Right, Be muid mág an chuid. Quiz. Cinna rú sé tosnú? Ó, has sé leabhar a chluigeach an ceapan. Gom leis geile hére. Tín mór an taí agam sa an grais an tuigin tú. Well, tá cólín na bráin. Agus tá péad na hesan sin le achar, mar tá sé le síbrútrain. Tá bróna me féidir, bháda. Tá mu anna bhítíad as an stío chuir sé bhín teachar fágam. Tá míle fáilte. Rán budal zernach aige. Muir a chluigeachan. Meas úr cáil mór an quiz. Na becham ní bach fin gwyl. Chwm go cholín ní muidir lach. Right, Sarah sa bháil, gael web, dwi'n mwyd chwm go cholín. Gael web tu áile. Í wágain. Ní bhhaid. Oh, so tá sé mí? Well, tá meis gom sin hagin na bháin ní slóithe. Right? Tianna tá pop sin mar Morgan. Tá Bernie is bhain ésa chuúlaiste go gáileh le bar slád. Dúiltí mar se halló. You know, nás go mé ábta marta gan jo. Se dar go leor marta gan fit. Tá sé cé seart am Tianna? Oh, yeah, cluisiún gachacan. You know, be go heart a hála go thuir sin le sin? Le Seán! Well, you're cheap my réamh go dúcha choláin ar dúiltá go Seán Brennan agus sin tíá bhart an í. Na cuma. Seán an chance bí go mar sin cipí. Na dula bí gan. Iúm dearma déana dá. Á ní bhecha sédan is. Well, I'm ceist corrata héimis. Ormsa? Se, ortsa. Go faoi? Well, buinn sé le hí seog na duine seo. Tá gannach féidir le bheith sanna sásta. Oir ahar, ní sá. Tá gach rud aá. Rud a dhéigh nach rá gine mar ní rá siad ána gan am. Cas ofrad í teagist ní sé? Well, airgid. Ó, manú mu gúil neart ar an dacha fúirt, ní dóta be nachú. Agus féidirachtaí, is féidir le péad is mí lá dhéanamh. Agus fós ní féidir le bheith sanna. Tá is a gom nach chuid éon password a chud héana go. Am mu mí buchas leis an harsíí. Is más chuidir am níhe go meachtam. Mar is áilbeid, bhí trúir íana gom hena héin. Bhí has an dánarum na rugan na cailíní duine níig. Ach an lára go meachtam. Oh, by dad. Bhí hinna an nába bhródúil do ma héal. Well, inis, os ag chainteir babies. Dyn be tá cuartú síimis, na bí chainteir le babies ag. Frannig mé isteach sa llíomháin. Is chunig mé na líon sin é. A gcóirn beag a háisteach an na bhéalaige. Bhfuil bhfuil sé tá sin seach, mar a baby hi rain inniu. A chanú ní baby bhí annach túra go. Bus chéan den gon túra ar an bar am go heanna le tan cantal. Angela, cén fan tú hachan te gan lei? Go dtíor sin am dchan. Anna, cén fan an istóma? Na rinne spe go déideid. Cén fan ar istóm gur tú súla páiste? Ní bhhainn sin leatsar chorbaí. Nach main an inis. Ní higann go déad a geistúd. S má higann tú a geiste. Inis ní go Angela. A lom san páiste a tú súleis.